Anhte chyeju shakawn hpa lam hpe e, hpa majaw n shakawn byin a ta? Dinghta mungkan ga ntsa anhte sanghkawm ai hta na, yak ai law, kyin ai law, i lama ma anhte hpe dut dang shangun ai lam kaw sha, anhte gaw dai hpe baw tawn kaw, English gaw complain nga i, Jinghpaw gaw put mun ai lam. Ngai masha ni gaw i manu makam ma City Motor lu jawn ai wa, tinang Toyota Corolla lu jawn ai hpe chyeju shakawn na malap kau ai. Dai majaw nanhte naw dum na gaw, kyi kyu hpe grai dum ai ta, ya hte ngai hpe ta tsun ai, kaga gaw myit malap sha kau ya re n chye. Makau gaw e kyi kyu hte na nsen jaw nna hkawn ai hpe kalang lang grai n chyi na zawn nga i, rai timung, na naw na lu ai hpe chyeju shakawn u. Dai majaw, anhte gaw chyeju dum shata ladaw hte anhte sit shang sa wa ahkying aten hta e, dai zawn e anhte hpe put mun shangun ai lama ma dut dang taw nga lam ni hpe shawng anhte shinggan kau ga, ngu na e mani bat dai hpe ga saw re. Anhte gaw chyeju ngu hpe sha n mu dum chye dingsa gaw, chyeju chye dum ai amyu anhte tai na n loi ai. Dai hpawt sha e ram kaba bang ni hpe ngai Sunday school sharin ai aten hta e, shanhte hpe ngai November shata hpa baw rai, November shata na lama ma laklai lam hpe chyeju hte tsun ya rit nga yang, Thanksgiving na tsun wa i, ma ni nambat ngai grai lu ai kaw na. Dai gaw tsun ai amyu myu nga hta e, jahtum e shanhte hpe ngai tsun ai. Dai gaw, hpa baw majaw nanhte chyeju dum ra ai Karai Kasang hpe gaw, hpa baw tsun na ta nga ma ni, lam magup a matu da. Yawng lam magup a matu nga di na ye, aw, lahkyaw dalam yawng hkra, anhte dai gaw tsun bang gaw. Rai timung, chyeju dum ai ngu hpe gaw, dai hku n mai ai, nu wa ni. Kalang lang, we thank God for everything nga jang gaw, kalang lang gaw, particularly i lama ma hpe e nang atsawm rai na, chyeju dum ging ai hpe n lu scale down galaw yang, kalang lang gaw hpa matu mung chyeju dum na hpe n chye mat ai. Rai nang, okay, nanhte thank you God for everything nga jang gaw, kai nang chyeju dum ai lama mi hpe tsun nu nga, tsawmra na hka hpe myit ra mat ai i. Nga kai law wa. Kalang lang anhte le masha kaba tai taw nna, lam magup a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu hta e, anu wa ni hkam la shaman chyeju lama ma hpe scale down n mai galaw i. Dai rai jang e, ya ga shadawn, kahpawt na mahkawn hpung hpang wa da na, nanhte adup sha rai na re hpe ma kam ai. N sa kalang sa lu, Yehowa chyeju. Dinghta mungkan na nsoi nsa ngu hpe gaw, si hku si htan ngu hte hkrum kadup wa shaloi, kade daram manu dan ai ngu hpe e, chye lu law. Nanhte hpe ngai kalang gaw tsun ga sai ngu shadu ai. Nye hpu wundoi wa na shada 2014 ning October shata lana pyi hta e, byin mai taw gaw law, 6000 daram sha matut na naw jahkrung ya rit nye hpu hpe. Hpa majaw, nu yan wa hpa kan kaw na yu wa taw nga le. Nsa naw lep kau dat na hpe, nye hpu hpe naw lu shaga kau dat na hpe ngai byin shagun yu ai. Rai timung, dai n byin ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte Karai Kasang a man de chyeju dum shakawn let shang ra ngu hpe chye ai. Rai timung, hpa matu anhte chyeju shakawn ai ngu hpe malap mali di gaw, aten ni law law nga yaw. Dai majaw, dahpawt de Sunday school sharin ai aten hta ngai ma ni hpe e, Yehowa Karai Kasang anhte hpe gara hku karum shingtau ya nga, mungkan hta anhte prat prat sat hkrung ai aten hta myit gaw anhte hpe e n-gun ningja shajat ya taw re. Dai majaw, kalang lang anhte shinggyim masha ni hku na chyeju dum ai ngu ai lam hpe e, nau n dum kau na hpe tsang ai majaw, ma ni hpe anhte myit masin hta hkam sha chye i, kalang lang hkrit chye, kalang lang n tsawra nga zawn nga hkam sha aten ni nga, kalang lang hkrai shingtai zawn nga hkam sha aten ni nga, kalang lang tinang n dang di ai ngu shadu ai aten ni nga, kalang lang tinang hkrai e hpa hpe pran na hpe pyi n chye mat ai aten ni nga. Dai zawn e ahkying aten hta shanhte hpe ngai hpa tsun ma ta nga, kalang lang nang n mai byin mat ai ngu na nang shadu ai aten hta e, Karai Kasang gaw lam magup hpe dang di re. All things are possible in God. Karai Kasang hta yawng dang di re. Kalang lang nang grai hkyi ba mat sai i. Prat hkrun lam hpe, ta chywi mu, kaya chywi mu nga i. Shakut shakabyin ra wa, kai, ya, nkau kau, ya, hkau bawm yin, grai ba taw na re ngai sa, ngai chye ai. Bungli lahkawng le i, nta kaw na pyi, n tan dum sai sha, jai sha wa hpai la na wa ra, dan na. Are you really tired? Grai ba ai i? Yehowa Karai Kasang gaw nang hpe ban sa shangun na. Hkyi ba la na lit di gun ai ni yawng hte ngai kaw wa, ngai nanhte ban sa na gas di n jaw da i? Kalang lang, ngai hpe gaw kadai n tsaw na nga, lonely byin dum taw masha grai nga re lu. Yehowa Karai Kasang gaw hpa tsun ai, tsawra ra ai wa, kade daram tsawra ta, kasha shingtai hpe jaw kau kau hkra tsawra. Chyeju n dum ging ai. Ngai gara hku matut sa na n chye sai. Ya, anhte kanau tau ni ai, lam ni chyi na re, gara hku di na law. I don't know how to be going on this life journey. N tsang ra ai. Yehowa chyeju, anau ni a ntsa kup tsup nga ai re majaw, dai kup tsup shangun ai Yehowa Karai Kasang a chyeju, anhte gawng kya ai ten hta e, jahkum sasup ya re, ya de shana ma i, dai mungga de n-gun atsam jaw byin ai, 2 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 9 kaw na i. Hpa na tsun na tang, kalang lang, gara hku di sa na n chye mat ai. I don't know how to figure it out. Dai ten hta Yehowa Karai Kasang, na a lagaw lahkam shagu hpe e sharai shating ya na re. Kalang lang ngai n dang di ai, I can't do it. Hpa tsun ai ta nga, ngai gaw dang di ai re, lam magup hpe dang di re. Karai Kasang a ga sadi anhte kaw n nga i. Kalang lang gaw law, ngai hpa ma n ging dan ai. Kalang lang anhte gaw mahkawn hpe yu maya hkawn ai i. N ging dan sai nye pran hpe, kai myi prwi si ba labai ya. Nu wa ni, n ging dan ai hkrai rai ga, rai hpe Yehowa shaging shadan la sai. Dai shaging shadan la lam gaw, manu dan ai tai wa, anhte ya lai sai bat sha, anhte woi daw sha sha sha. Woi daw ten hta anhte hpe remind galaw gaw, "You are nothing without me." Hpa n re. Rai timung, Yehowa Karai Kasang na chyeju a majaw, Yehowa anhte hpe shaging shadan la le. Shi a kasha shingtai, Yesu a marang e anhte hpe mung, dai kasha shingtai hpe kam ai a marang e, kasha aya, sumsing a sali wunli hte jaw tawn ta nga, anhte manu dan ai ni n rai taw i? Dai ga sadi hpe jaw ai. Kalang lang dai n ging dan ai ngu hpe, anhte mara n lu raw dum ai le, tinang hte tinang hpe. Yehowa gaw pyi raw ya sai mara hpe gaw, tinang naw gyit da mayu i? Ngai zawn re yubak kap ai wa, shagrit shanem let tsun ai gaw rai nga. Rai timung, Yehowa Karai Kasang anhte hpe mara raw ya, san seng chyoi pra shangun ai. Dai rai majaw, hkum hkrit ai ten hta hkum hkrit u. Matut na tsun ai law, hpa baw na, ngai grai tsang ai, I'm worried. Gara hku di na pyi n chye ai. Rai timung, dai lam yawng hkra hpe kabai mara kau nga ga sadi hpe jaw tawn da, Yehowa Karai Kasang sha re. Kalang lang, I'm not smart enough. Ngai dai galaw na matu ngai n chye ai. Ya de a, mani sha ra nga. Anhte myit dum kyu hpyi lamang hta, dai gaw karum taw nga sara wa hte, dai gaw shan hpraw sara wa hte ngai hkrum shaga ai ten hta e. Kalang lang, anhte na asak n-gawm sa lam hta, I'm not smart enough, nga na shadu ai. Dai lam hpe tsun. Dai ngai tsun ai dai gaw, I will give you wisdom, nga re n rai, Chyum laika. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw, hpaji byeng ya, hpa baw ga tsun ai, n pawt. Dai hpa ma ni hpe tsun ai shaloi, anhte gaw Yehowa Karai Kasang ngu laman lam gaw anyak chyalang. Shakawn kungdawn sara wa tsun ai gaw, nhpu prang kaw na i, dap hkun kaw na anhte hpe sharawt la she re ta? Moi na, 1919 na Jinghpaw ni a sumla yu yang, kai gaw re lu. Kara zi satau hte i. 1980 hkan na bai jau hkawng lawng pen ni bu na i, nang gaw kachat, mare lahkawng kaw na karum ra ta lu dai rawk yang, kai chat ai majaw, i hpyen chyap bau mi. Dap ung gyet sana nga, dai hku rai ma. Satai wa. 1980 hkan na sumla mada yu yang, Super Cub sai ke shawng, Super Cub e dau hkawk na, dai tsa lung jawn di gyet na sumla kai mu ga rai lu. Ya ya ga law nang BMW mara a gaw nawk e nga, sai Wunpawng. Anhte hpe smart byin wa hkra, Yehowa Karai Kasang le hte let sharawt taw re lu, chyeju dum hpa ni hpe ya kai tsun taw nga re. Tsawra ai nu wa ni, dai smart byin na matu bai hte shakut ai nga ai, kalang lang Yehowa hpe shinggan taw gaw, I am alone. Hpung kaw na ni mung n sa yu ma, ayi. Hpung kaw na kaw na ra di ma n htawt mat shi re lu. Tinang wa she n dum shi mi hprawng hkawm taw n dum ai. Gaw kata kaw sha rawng taw na, I'm lonely nga tsun taw na. Dai gaw kalang lang n dum ai, hpung kaw na ni n sa tim ma naw, Karai Kasang Yehowa nga taw nga ai. Dai loneliness hpe e, I will never leave you nga re gaw. I will never leave you ngu gaw pa naw yaw, nang hte ngai rau sha lamu ga htum hkra, lamu ga prat htum hkra, ngai nang hte rau nga na. Tsawra ai nu wa ni, 2016 ning a na Thanksgiving de anhte sa wa ten hta e, chyeju dum hpa lam ni myit wa ten hta e, anhte hpe ndai ram kaba n-gun ningja chyeju ni jaw tawn da ai Yehowa hpe anhte asaw myit yu ga. Dai rai nme, ngai dai ni lata tawn da ai Chyum ga gaw, 100 lang na shakawn kungdawn hpe ngai lata tawn da re. Dai gaw sharin la hpa lam manga nga. chyeju chye dum ai amyu langai mi tai wa na matu, dai chyeju dum chye amyu hta e ra kadawn ai lam hpe, lam manga hku na, shakawn kungdawn sara wa gaw yu yu si si ka dum ta. Jinghpaw hku na sha hti maw wa yang gaw, ndai kaw gaw, Yehowa, Yehowa, Yehowa nga Karai Kasang ngu e ndai hpe e sha lang tawn ta. Rai timung, shi a na original Hebrew kaw bai jang, hpa baw ta nga yang ai, amyu myu nga e, Yehowa nga, Yahweh nga, baw ra hpe lang ai. Kalang lang gaw Lord nga e, Karai Kasang ngu ai hpe Lord ngu e, Madu hku na lang tawn ta. Ya, na gaw latsa lang na shakawn kungdawn kaw gaw, malawng maga de gaw lang ai ga si gaw, hpa majaw chyeju dum ging ai ta nga, kadai hpe chyeju dum na, Karai Kasang, dai Karai Kasang gaw anhte a Madu, Lord ngu ai wahara hpe mahtang, Lord ngu ai e ga si hpe mahtang, na gaw shakawn kungdawn sara wa gaw lang tawn ta re. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga u, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, shi a man de mahkawn mangoi let shang mu, Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi anhte hpe htan da mi ai rai nna, anhte shi a masha ni rai nga ga ai. Shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Shi a chyinghka hte chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a mying nsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi anga nga ai law. Yu yu si si sha re ai, daw kaji manga du hkra ha lawm ai. Rai timung, ndai kaw gaw anhte hpe e Karai Kasang lata la ai amyu ni a na sanggawm sa lam hta e, gratitude nga e manu ka chyeju dum chye ai asak hkawm sa lam langai hpe Israela amyu sha ni kalang bai woi sharawt ai. Dai majaw, Chyum laika ga baw hta hpa baw tsun na ta nga, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw chyoi pra nga ai law, shakawn kungdawn hkungga jaw yang na mahkawn ga langai mi nga, ga baw nan dai hku jaw n ta? Shakawn kungdawn hkungga jaw yang na mahkawn ga langai mi. IKBC ni, 2016 ning November shata chyeju dum ladaw de du wa ten hta e, anhte gara hku na chyeju dum na rai ga law. Mi tsun ai, anhte e shi kai shi majoi pra di, majoi nga di, majoi ten shalai taw i, shing rai jang Yehowa na i chyeju ni, ndai mung chyeju, ndai mung chyeju, ndai mung chyeju, ndai mung chyeju ngu chyeju dum hpa lam, kahtap gala lam hpe e anhte myit masin hta na kajau na hkam sha. Nta ngu hpe Yehowa jaw tawn da, n re ai hku na anhte e majoi lu na lu ai ga rai nga ngu na tawn, dai nta hpe hkang sing na lam mung n nga. Hpa manu ma shadan ai le i? Na atsam nya marai, nye marai hte ngai lu ai re ngu na anhte dai hku sha ai. Kashu kasha mung dai hte maren sha, Yehowa jaw ai ngu na n sawn la jang, Satan mi bau la mat timung, anhte yu shalai taw re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte na sanggawm sa lam hta e kaning rai ga law? Nambat langai anhte hpe sharin ya nga ai, latsa lang na shakawn kungdawn hta, dai ni anhte IKBC ndai hpe, mani na bat gaw e, n shakawn kungdawn hkra na anhte hpe pat tawn da ya lam ni hpe anhte hkandit shapraw kau ga. Dai ndai bat rai jang gaw, chyeju dum hpa lam ni ndai hpe mu mada na, ndai hta e foundation, ndai hta e npawt hkri dun shatai tawn da na, chyeju dum hpa lam ni, gam hte ngam rai na, i kahtap gala gaw sharawt wa nna, tsaw jat wa ai lam hta e Yehowa she rai nga mu hpe, anhte tsun taw nga sakse hku ngu kadai she rai. Ngai n re law, Yehowa jaw ai chyeju rai nga. Ngai n re law, Yehowa jaw ai chyeju she rai nga, ngu lam hpe lu tsun ai ni tai na matu, nambat langai hpa baw re ta nga yang, ya, ndai gaw anhte hpe sharin ya nga gaw, Yehowa hpe kabu jahtau nga u ta? Jahtau ai ngu ai ga si hpe lang tawn ta? Shout to the Lord rai nga ya, ndai gaw. Ya na gaw, shout for the joy, shout for joy to the Lord, all the earth, English gaw. Ya na gaw, shout for joy to the Lord. Lord gaw e, anhte a Madu, anhte hpe Madu la gaw. Ya ndai chyum ga ndai hpe anhte yu wa dan hta, yu maya masha ni hpe rai n tsun shi yaw, Yehowa Karai Kasang hpe n chye ni hpe tsun taw n re. Address galaw dat ai na, ndai gaw Yehowa lata la hkrum ai, Yehowa na kashu kasha ni hku na yin la hkrum sai Israela amyu sha ni hpe tsun tawn da re. Dai majaw Yehowa wang hta e nga gaw, Yehowa na tsawra la wing. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni dai gaw lawm ai rai nga. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang e, shi a amyu ta, dai shi a amyu hta na ni gara hku de ga, shau. Kai, nu wa ni e, kalang lang na mahkrum madup gaw nang lawt lu sa ga, gara hpe gaw n chye jahtau dat na zawn nga i? Nye prat hkrun lam hta gaw, kai, Karai Kasang a chyeju ngu hpe, nye kanau dai shani gau tsawm ai ngu na ngai ma shadu ai. Nanhte hpe ngai tsun dan ga le i? Nye hpu shana tup si machyi chyi na kang nang, nye hpu nsa hti mat ai ta, shi mawdaw kaw lawm mat sai ngu shiga ngai lu ga ai. ala dai shana de, Paska ntsa kaw na nye kanau yu wa de na, nye myit masin kaw pru wa ga le, shawoi hkan ngai haleluya ngu na ngai nau n tsun ga re lu. Dai shana de ngai jahtau hkrap mat ai, an nau lahkawng ahpung chyit nna, an lahkawng dai shana hkrap ai. Nau kabu mat ai majaw. Ya nang gaw anhte hpe Yehowa Karai Kasang tsun gaw, ndai zawn ne chyeju she, ndai sha lu wa. Pastor Jeff lang tsun ga, i, jan gaw shani shagu pru taw re ai majaw, jan na chyeju nga nang jahkung ta gaw tsun ai re. Anhte n dum ga ai. Rai timung, anhte dum ging ai. Ya nang gaw, shout for the Lord. Ya anhte jahtau tsun na, masha ni mung na mu ga ndai hpe. Dai ni nang ngai anhte lu la ai chyeju wunli ndai de kaba la ai, dai rai nga, sakse tai u dai. Dai nambat langai gaw shakawn kungdawn sha wa, grai chyeju dum ai nga di na i? Ngai gaw n-gup kaw na she n hpaw tsun ai gaw, myit kaw na grai chyeju dum ai wa rai nga ga, la tsun tsun de re law, anhte la. N re law, nu wa ni, nang gaw tsun ai, Yehowa Karai, dai majaw ya anhte mahkawn shakawn taw rai nga, ya ndai de rai nga, sakse gaw le i? Majoi mi anhte ni, Hkristan ni nawku yang gaw hkawn hkawn ra da, nga di na anhte hkawn ai gaw n byin shangun mayu i? Dai mahkawn hta lawm ai ga si ga mau hte anhte a mahkawn garu ai hte na, Yehowa gade ram mai kaja nga ai ngu hpe anhte yin la na matu ahkyak ai. Nambat lahkawng gaw hpa rai ta nga yang, dai chyeju chye dum ai ni, nambat lahkawng hta Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, daw jau nga mu. Law law lang ngai nang kaw tsun ga, ya nang gaw Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 25 kaji 40 hta e, dai rai nna, hkawhkam wa gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun ai. Ntsa daw de hti mau wa dan hta e, Yehowa hpang e, tsawra ai nga na, wunawng wuwa hkan nang, matsan mayan gaidawng gaida ni i, jau yu rak jam jau, ginut hkrum taw nga ni hpe shinggan kau tawn ta hpe, Madu Yesu yu jin. Dai Madu na Karai Kasang hpe na myit masin mahkra hte, na hkraw lawang mahkra hte, na n-gun lagaw mahkra hte, na myit mang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Anhte ya hte ya jaw jau laika hti ngut ai i? Jaw jau laika gaw hpa lawm ai, nanhte hpe ngai atum sha tsun ga ga ngai nga, neighborliness. Yehowa gaw shan sha gaw, Yehowa gaw sangau mung marawp ai. Yehowa hpe, it's just a symbolic, shanhte hkungga nawng jau nga i? Rai timung, Yehowa hpe grai tsawra ai nga di na, tinang htingbu htingbyen ni hpe e, shinggan da ai mabyin hpe e, Yehowa n ra ai. Dai majaw Jubilee year nga i, Jubilee shaning a lam hpe sharin ya ra. I, hkauna hkau hting kaw na hkai jang, jahtum jalai, lamu ga hpe pa naw, 7 ning rai sai shaning hta hkam tawn da nna i, rai ra ai. Nanhte hkau hting hkaw na lu yang pa naw da yaw, le, jut shim jut shim naw hkan nga taw, yaw hkum dan la kau da. Dai gaw gade madu da aw, ya de, naw dum ai ni. U numshi numjoi ni lawm ai, dai gaw malet nhprang hte e, matsan mayan ni dai hpe shu la dan la lu na matu re. Ya dai ni anhte hpe Yehowa Karai Kasang a na chyeju chye dum ai ni dai hpe daw jau. Ya dai ni anhte hkau hting hkaw na n galaw le i? Rai timung, hkau hting hkaw na n galaw hkra rai tim, dai ni anhte lu lawm ai jang gumhpraw sutgan kaw na, Yehowa a magam bungli hta anhte shang lawm ai, anhte ahkying aten n-gun atsam hte jang gumhpraw sutgan. Dai rai nga. Dai majaw ya nang gaw anhte myit yu wa dan hta, nambat lahkawng gaw da, Yehowa hpe shakawn kungdawn ai ni daw jau ai ngu ai, serve in the Lord, serve for the Lord, i. Yehowa a matu, Yehowa hta anhte daw jau ai ngu lam hta e, anhte a na hkam la lu ai chyeju wunli hte i daw jau nga ni tai na matu anhte hpe sharin ya rai nga ai. Rai yang she, nambat masum, shakawn kungdawn sara wa shi step hte step sa. Chyeju chye dum ai majaw, magam bungli hta shang lawm ai. Magam bungli hta shang lawm ai majaw, Yehowa chyeju wunli kahtap gala bai lu ai. Dai majaw, nambat masum step gaw mahkawn ndai hte seng na le i, na shakawn kungdawn laika gaw mahkawn ga rai nga. Nambat masum hta e, shi a man de e, chyeju dum let e, shi man de mahkawn mangwi let shang mu. Lata la ai amyu re ai majaw, shakawn kungdawn ai, shakawn kungdawn ai majaw, daw jau ai, daw jau ai majaw, chyeju bai lu la. Dai majaw, tara jahprang laika hta e, anhte hpe shadum ra ya, o, chyeju dum poi shani na gaw, tara jahprang laika hpe bai sa sa na rai nga. Dai gaw, hpa tsun ai? Nang nta kaja gap rawng nna, na ja gumhpraw sutgan law htam wa hte, na a sagu dumsu lawng hta sagu dumsu ni mayat maya wa jang, ndai nye a atsam, nye a marai hte lu ai ngu ai yubak n pru lit ga, sadi nga u. Ya, America kaw nga ai hta, anhte dai grai dum ra law, grai dum ra. Anhte law law lang na mahkrum madup hta, anhte dai grai mu ga sai. Sara lahkawng, Atum sha gaw anhte kaw e n-gun jaw ai hta shi tsun wa, sara e, anu wa ni htawlaji lu yang gaw, hpung a magam hte hkup mung htaw nang na, wak mung htaw nang na nga ni da. Htawlaji kaja wa lu wa aten hta e da. O, manai sharawt ai gaw, handle she mat ai zawn zawn, sau she n rawng ai zawn zawn, leng shakrai she baw taw nga zawn zawn nga kai tsun wa ai. IKBC ni ta kai lu masai law. Ya sara marai shi bai du na rai law. Kashun kashe di kau ga law. Kashun kashe di ga law. Buga de na chyeju chye shakawn ai ni ngai ya ngai mani kalang tsun ai i. Kasa ni hpe e, tinang mawdaw, tinang sau, shat lu sha jaw ni na, Yehowa kaw na shaman chyeju grau kaba ai lam hpe hkam la lu na matu n re, chyeju shakawn let, dai magam bungli hta shanhte shang kau nga. Mahkawn mangwi ngu na ya nang kaw tsun ai ten hta e, aten tup tingse dum di, adi hpe shaga la hkra na tingse gawng grang taw na matu n re. Shakawn kungdawn ai ngu asak hkungkawm sa lam gaw, sharung shayawt ai kyin naw, asak hkungkawm sa lam hpe tsun ai she re ai. Tsawra ai nu wa ni, sharung shayawt ai lam a mala, sharung shayawt ai gaw, i yak hkak kyin dut ai amyu myu re, dai mabyin a majaw nang sharung shayawt. Ya nang kaw tsun ai gaw, chyeju chye dum ai amyu hpe shi a man de mahkawn mangwi let shang mu. Dai rai nga, tsawra ai nu wa ni. Nambat mali, ya nang gaw e, tsun ai hta e, Israela amyu sha ni hpe shakawn kungdawn shara wa gaw, oh, tara jahprang kaw na bai shadum ra. Hpa majaw, Israela amyu sha ni hkrun lam shani 40 ning kaw hpa ba n di n da grai byin ai. Ding ngu tsun, sara anhte gaw dai kaw n lawm ai i? Hkum tsun, IKBC a asak 5 ning kaw nang gade lang Yehowa hpe shingdu dat gaw, ngai gade lang shingdu dat ga sai, naw matsing yu ga law. Ya nang gaw e, shakawn kungdawn shara wa shadum ai gaw, Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu. Shara mi kaw rai jang, ngai Karai Kasang rai nga ai chye u, amu sha nga u. Amu sha nga u. Ing wut swan di law nga rai nai ning chyum lai ga, ngai Karai Kasang rai. Dai majaw myit e npawt kaw tsun ai dai rai nga, Lord ngu ai, ndai wahara, I am your Lord, na a Madu re ai. Sara, Israela amyu sha ni hpe gaw htaw kaw woi la, anhte gaw gara hku, ataw. Mayit e tsun ai, anhte hpe tsawra la ai wa gaw, kasha shingtai hpe kaba jaw kau na shi amyu yin la n re i? Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi anhte hpe hpan da ai. Nang gaw marai gade wa, အရင်ဘဝ ရှေးကုသိုလ် grai hkrak wa majaw, lu la hpye ya la, လူမှာတောင်မှ ယောက်ျားဖြစ်ရတဲ့ ဘုရားဆုပိုင်ခွင့် lu ai wa kadai rai gaw ngai n chye lu. Rai timung, ngai chyawm bai asan sha yin la, ngai ngu ai Maw San Awng hpe e, Sarama Lu Jan hpe e, salang jum doi la ngu ai wa hpe Yehowa jaw ai, kana nsi nai si shabrai re. Ngai hte bung ai mungkan ntsa ngai sha nga ngu tsun sai lu. Salang bawm ying, salang hti ram i, ya nang gaw, jan hka lam htup bu i. 14 ning wa hka na hka di nang ma kalang bai gun du ngu, dai n loi lu nang e. Labya gam rai wa u ga ngu kyu hpyi ya taw nga i. Chyeju le, chyeju hpe tsun taw nga i. Dai wa hpe hpan ai Karai Kasang she rai law. Labya zaw raw de hka lam htup bu n rai law. Karai Kasang hpan da re. Bai na me nang gaw tsun ai hta, ngai nang gaw ngai nye chyum lai kau ngai baw wa naw bai galaw kata. Hpan da mi ai, lahkawng bai rai jang gaw, shi a masha rai nga ga ai. Shi a masha re. Yubak a majaw lam n gyeng maw wa hkra rai tim, ma naw anhte hpe sai la rai n rai. Dai majaw Karai Kasang hpe a kasha hpe yin la ai ni hpe shi a kasha tai lu na ahkang jaw ai da, 1 Yawhan daw kaba 4 gaw i, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 14 gaw, dai hpe tsun nga. Shi a langai she re dat law. Kalang lang wa anhte n dum shami na Satan hpe hpai ap kau hku rai gaw, anhte shak n byin na hten. Matut na tsun ai gaw, shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung re ai. Ngai nang gaw baw yawng ga baw lata nna ngai galaw na. Nye hkum ngai ma ngai shadum la ra. Kalang lang ngai Karai Kasang a amyu tai taw di na wa le. N re maga de ngai gasat lang taw yang, ya kai rai lu, dai mung. Ya. Dai majaw shi a amyu re. Shi a hpung a na udat shara nga jang gaw, oh, shi a udat na shi a sagu hpung re. Shi reng bau taw rai nga. Ma na ai mungga hte n-gun jaw ai, 23 lang na shakawn kungdawn. e yak ai aten hta anhte kaja kam chye, pyaw ai aten hta mung chye ra lu e, dai hpe la, pyaw ai aten hta na matu mung rai. It reminds us, "I am yours, you are mine." Nang gaw nye garai re, ngai gaw na n dat na sagu hpung re. Ndai hpe anhte hpe remind galaw ya taw re ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 27 gaw anhte yawng chye ai. Hpan ai ngu hta gaw shi hkrang bung hta, shi hkrang bung ngu hta gaw anhte gaw kalang lang n dum shami rai na dai Satan na hkrang sa shabung la la rai na, dai gaw rai nga galau ma ma. Dai majaw nambat mali hta e, ndai shakawn kungdawn shara wa anhte hpe sharin ya taw nga gaw, anhte shi hpan da ni re ai, shi a masha ni re ai, shi a amyu re ai, shi a n dat na sagu hpung rai ga ai. Sagu ni gaw sagu rem wa na ga hpe madat ai rai yang, n-gam de ma mai di hkrat ai law, jahkyawn ni mung mai karawt sha gaw law, nuwa ni, chyeju dum nhtoi shata ladaw hta e kalang bai anhte reconfirm, anhte shangang shakang ga, anhte hpe shi hpan da re ai, anhte shi a masha ni rai ga ai, shi a amyu anhte tai lu ai Yesu a marang e rai nna, anhte hpe woi rem ya nga gaw, sagu rem wa kaja ngu ai Madu Yesu she rai nga law. Nambat manga, anhte hpe hpa baw naw sharin ya ta nga yang, ya nang gaw tsun ai, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu. Nawku jawng nkau kau hta dai hpe, we are going to enter the gate with, his gate with thanksgiving. Shi a chyinghka de chyeju dum let anhte shang na matu grai na ahkyak ai. Shi a wang e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum mu. Hpa majaw re ai? Yehowa anhte hpe n kabai da na re ngu ga sadi anhte kaw yu ai. Dai hpe shakawn kungdawn shara wa hpa baw tsun a ta nga ai gaw, Yehowa gaw mai kaja re, shi a chyeju htani htana n nga ma ai. Ndai promise ndai 2016 na matu sha n re ai. 2017 and beyond, S bai bang hkra i. 2017 ni nga htaw prat tuk jaw lup ya nang gaw shakawn kungdawn shara wa htani htana eternity ngu ai wa hkra hpe lam. Dai hku na nga taw na re. Nuwa ni gara chyinghka de shang na hkyen nga ma ta? Jaw bum langchyi kaw ma ndai laika hpe ka da rai lu. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu. Nanhte jaw bum du ga di lawm ai, i, dai gaw ning hkum hkum di rai. Rai tim, dai na, dai ni ngai nanhte hpe n-gun atsam jaw mayu hta i, gara chyinghka law, sumsing chyinghka she re law. Sumsing chyinghka de du ai aten shagu, aten du hkra, dai ni nang ngai, anhte a na prat hkrun lam hpe man yawng tawn da na. Nawku jawng chyinghka. Oh, nawku jawng chyinghka kana ma e yu ga lu e, gaw, ma ni na pat dai, pat dai gyet ga, gaw da yang, kadai kun mung n chye. Ya dai, anhte masum tsa jan, anhte bai jaw ra rai nga. Kadai na lungdin mi ma dai kun n chye. Ndai gaw temporary chyinghka she re, Yehowa wing de anhte sa taw nga. Dai ni nang ngai anhte sa na chyinghka gaw sumsing chyinghka ngu ai. Dai Madu anhte a matu hkyen lajang da, ngwi ai, pyaw ai, sim ai, sa ai, chyeju wunli du hkra, anhte matut na sa wa ra na chyinghka de anhte man yawng taw she re ai. Dai majaw tsawra ai, nuwa ni, IKBC ni e, dai ni anhte a na asak hkawm sa lam hpe kalang bai sumru yu ga. Chyeju shakawn hpa lam hpe she anhte myit ga nga yang, hti ndang law htam la na re ai. Dai zawn e chyeju wunli hpe du tawn da ai dai ni nang ngai anhte ni, Madu a chyeju hpe e, jahtau garu ai hku na anhte sakse tai ga. Nambat lahkawng hta e, anhte dai chyeju wunli a lam hpe myit dum ai ni, daw jau ai masha ni anhte tai ga. Dai daw jau ai a marang e grau nna Madu kam ai majaw jaw ai chyeju hta e, shi hpe shakawn kungdawn ga. Malap ga, anhte hpe shi hpan da re ai, anhte shi a amyu ni re ai, anhte shi a n dat na sagu hpung ni rai nga re ai majaw, sagu rem wa Madu Yesu hpe yu matsi ai hte nna, jahtum na nhtoi ngu ai, Madu n dat da ai sumsing ja mungdan chyinghka de du hkra rai nna, anhte a na shakawn kungdawn ai lam hpe n sim shangun ai sha nna, garai lata la amyu hku na, shi a man hta sakse tai ga. Mahkawn langai hkawn na re, 153 hpe hkyen lajang tawn da re ai. Dai mahkawn anhte garai law law lang hkawn ai re ai. Dai hpe mahkawn ga shara wa gaw, Yesu hpe ngai shakawn na nga na, dai gaw, yan masum sha lawm ai. Dai ya masum kaw nan nan wa anhte a matu, dai ni ndai latsa lang na shakawn kungdawn hpe shi shagawp tawn da re majaw, dai mahkawn hpe shakawn kungdawn let, 2016 ni nga na i chyeju dum ladaw kaw nna, grau grau re nna, tsang hte tsang nna, ningkam tsaw hte Madu hpe shakawn kungdawn let e, shi a sakse ndai nang du mungkan e du sa ga, nna ga saw lu ai.